Hi there, welcome to our English. If you are eager to improve your English skills, this is the perfect place for you. Don't go anywhere. In fact, with our engaging lessons, helpful tips and fun exercises. Alone. Good. Say it with me. Do it alone. Say it again. Through hell and high weather. Through hell and high weather. Your speech doesn't hold water. Your speech doesn't hold water. Kutaa 63 Part 63. Here we go. Yeroo baay'ee erga wal agarree hagam tureera. Kanaaf kan kana fakkaatan wal gaafan jechuun baay'ee tureeraawoo waggaa amma kanaa ta'eeraawoo kanaaf kan kana fakkaatan yeroodha gara yerootti wal gaafannaa jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin nama tokkootiin erga wal agarree hagam ture jechuu yoo barbaanne how long ka jedhu yeroo darbe ilaalleerraa sanuma fayyadamnee how long has it been since we last met? How long has it been since we last met? How long has it been since we last met? jechuu dandeenyaa jechuudha. How long has it been since we last met? jechuu dandeenyaa jechuudha. Is it clear? Okay. Can you say it with me? How long has it been since we last met? Good. Say it again. How long has it been since we last met? Great. Akka kana jennaa jechuudha. Inni kabiraan erga wal agarree deebisanaa jechuudha. Waggaa 3 ta'eera jechuu yoo barbaanne immoo maal jennaa? It has been 3 years since you last met. It has been 3 years since you last met. Yookiin immoo it has been 3 years ago jechuu dandeenyaa jechuudha. Akka kana jechuu dandeenyaa jechuudha. So afaan Ingiliffaatiin erga wal agarree waggaa 3 ta'eera jechuu yoo barbaanne it has been 3 years since you last met. It has been 3 years since you last met jechuu dandeenyaa jechuudha. Can you say it with me? It has been 3 years since you last met. Good. Say it again. It has been 3 years since we last met. Excellent. Akka kana jechuu dandeenyaa jechuudha. Akkuma kana immoo erga wal agarree tureera baay'ee tureera. Innoo waggaa 3 miti 4 miti 5 miti baay'ee tureera jechuun immoo yoo barbaanne maal jennaa? It has been a long time since we met. It has been a long time since we met. It has been 3 years, 4 years ka jedhu sana a long time since we met jechuu dandeenyaa jechuudha. It has been a long time since we met jechuun erga wal agarree baay'ee tureera waggoota hedduu ta'eera jechuu keenya ibsaa jechuudha. Kanaafuu it has been 3 years, it has been 4 years, it has been this much years, or it has been this much month or week since we last met or we met jechuu dandeenyaa jechuudha. Kana jijjiirre. Great. Inni kabiraan immoo speak of the devil. Phrasal verb nuyi ilaallu speak of the devil ka jedhudha. Isa kana jechuun immoo maal inni jireenya guyyuu keessatti yookiis guyyaadhaa gara guyyaatti jiraannu keessatti osoo waa'ee kee haasofnu, osoo waa'ee isaa haasofnu, osoo waa'ee ishee haasofnu akkas ta'e sana ta'e dhufte kanaaf kan kana fakkaatan ni jenna. So speak of the devil inni jedhu sun osoo waa'ee kee akkuma kana waa'ee isaa akkuma kanas immoo waa'ee ishee haasofnu isa jedhu sanadha jechuudha. To waa'ee isaa haasofnu kana to akkas jennu to waa'ee kee dubbannu dhufte yookaan dhufe isa jedhuudhaaf speak of the devil ka jedhu sun isa sana ibsaa jechuudha. Isa kana ibsaa jechuudha. So kana fayyadamnee speak of the devil
here you are. Speak of the devil, here you are. Here you are. Osoo waa'ee kee haasofnu dhuftee ati kunoo as jirta jechuun dhufteedha. Directly here you are jechuun as jirta kunoo as jirtaadha. Contextually garuu sentensi kana faana gaafa ilaallu akkamidha waan isaa osoo waa'ee kee haasofnu dhufte kunoo akkatti dhufte kunoo jechaa jirraa jechuudha. Akka kana jechaa jirraa jechuudha. Speak of the devil, here you are. Speak of the devil, here you are. Jechuu dandeenyaa jechuudha. Akka kana jechuu dandeenyaa jechuudha. Good. Akkuma kana immoo here you are ka jedhu sana here she is. Here she is. Itti jijjiiruuti osoo waa'ee ishee haasofnu dhufte isheenii jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Here you are ka jedhu sana here she is. Speak of the devil, here she is. Speak of the devil, here she is. Speak of the devil, here she is. Osoo waa'ee ishee haasofnu dhufte. Osoo waa'ee ishee dudubbannu yookiis haasofnuuti maal goote dhufte jechuu yoo barbaanne akka kana jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Kana jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Osoo waa'ee isaa jechuu barbaanne immoo osoo waa'ee isaa haasofnu inni dhufeetu waa'ee isaa haasofnu jechuu barbaanne she is ka jedhu sana he is itti jijjiiruuti. Speak of the devil, here she is. Speak of the devil, here he is. Here he is jechuu dandeenyaa jechuudha. Akka kana jechuu dandeenyaa jechuudha. Inni ka biraan deserve more. Deserve more. Kun immoo maal inni? Deserve jechuun ni malaaf ni ta'aaf jechuu akka ta'e kana dura ilaalleerra. Kana caalaa kanaa oltu ta'aaf yookiin kanaa oltu naaf ta'a yookiin kanaa oltu isaaf ta'a isheef ta'a jechuu yoo barbaanne deserve more. Deserve more. Deserve more. Ka jedhu kana fayyadamne afaan Ingiliffaatiin dubbachuu dandeenyaa jechuudha. Good. For example, you deserve more. You deserve more. Kana caalaatu siif ta'a. Siif mala. Wanna ati hojjette yookiin goote kanaaf kanaa oltu reward yookiin award wayii argateera yoo ta'e yookiis immoo waa ta'e wayii argateera yoo ta'e kanaa oltu siif ta'a siifi miidhama yoo ta'e jechuudha. Waa ta'e waan balleesse sanaaf waan ta'e wayiitu kan falameefira yookiin gatii adabbiisa sana kennameefira yoo ta'e indaa'um kanaa oltu siif ta'a siifi kana caalaa adabamuu qabdayyuu ni jenna takka takka. So sanaafis haa ta'u isa kanaa waan gaariifis haa ta'u waan hamaaf kanaa oltu siif malaa jechuu barbaan you deserve more. You deserve more. You deserve more jechuu dandeenyaa jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Isuma kana jijjiirree he deserve more. Kanaa oltu isaaf ta'a. Kanaa oltu isaaf ta'a jechuu barbaanne immoo he deserve more. Kanaa oltu isheef ta'a. Kana caalaatu isheef ta'a jechuu barbaanne immoo bakka iyyuu sana she bakka busne she deserve more. She deserve more jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenyaa jechuudha. You deserve me. You deserve me. Akka kana yeroo jennu waan ati anaaf waan akkasii wayii fakkaata. Ati anaaf barbaachifta yookiis immoo malta waan jedhu wayii fakkaata. Garuu you deserve me jechuun ani siif nan mala yookiin nan siif ta'a. Ani numan siif ta'a jechuun nan caaltu yookiis immoo waan ittiin natti boontu yookiin bakkartuun qabdu. Ani numan sii ta'a. Inuman si madaalaadha. Inuman si madaala. You deserve me. Ani siifan ta'a. Ani siif nan mala jechuu barbaan you deserve me. You deserve me. You deserve me jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenyaa jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin isaan erga wal arganii turaniiru. Isaan erga wal arganii hedduu turaniiru, baay'ee turaniiru jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Akka kana jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Leave your answer in the comment section. Put your answer under the comment section. Good.
Akkuma kanas dhuguma ati naaf taataa, naaf maltaa, dhuguma ati naaf taataa, dhuguma ati naaf taataa jechuu yoo barbaannes afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Thank you. See you again. Thank you. Thank you.